Sí, ahí le. Ay. Znači, kotra neka, koliko turbeta, nekakve švabice u bilo, pronalaži sad, ostale u kvalu. Ja, a potrošao tu pare, znaš, nema baš i para. Kad potroši halogu nešto, neće kola, benzina, tjeka i alaždaha. Kad onda kad idu, kaj ruve ide inši, kostama. Poslije da kose, kaj gostu kose, ne gost digni, da neće koga zakačiti. I prilaze, ovo ja malo se razumio na ovu mehaniku kad piču, help, motor, problem, no, kaj, ja. Znači, kad šavljali su, kaj, to da se usrali, malo se ostali, no. Kad priđoše, kad ova ljudi, kaj, vidi blombinu, nije kad blombina, ovdje, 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 vidi. Vidi kad je ta platinska nešto to ovdje, kaj vidi zalijepla se, kaj pa nema očisti i kaj iće to. Jeli pa ovdje što neka je... Kad... I čunimo kaj da skinemo gaćice... I nekako drugačije da riješimo kaj... Pa gdje se meni stvarano kaj... Ne mogu se koje gaćice meni. Pa nije to kaj... Pare, kurevina. A, to more kaj, sve kaj, ja, pa to je to, a, sve, kurve, sve, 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 Kurevina, to li reći, pa šta ćemo, kako ćemo, kaj može to, ali ima problem, šta, morate namući gumice. Pa zašto je to, kaj, pa to, ako ne namučeš, onda ćemo trudne. Veći, kaj se ovo da vode, mate, ima veći, jete. Obavno su oni, kaj posao, one su osle, jer ja ovaj bro, ima ljudi su regali, bo, no, podere ovaj. Osle su one sad, oni kose, ko najveće, i stuti dan, ponov ujutru kose, kad vidite ovaj, Ruje ide šta je kaj, jebe mu Boga, ja će mu gumitu skin kaj, pa nek ostane tu na bona pita kaj.